à Monsieur le comte de Virieux, après la mort d'un ami commun, le baron de Vignet, mort à Naples en 1838. Aimons-nous, nos rangs s'éclaircissent, chaque cœur emporte un sentiment, que nos pauvres âmes s'unissent et se serrent plus tendrement. Aimons-nous, notre fleuve baisse, cette coupe d'amitié, que se passait notre jeunesse, les bords sont vides à moitié. Aimons-nous, notre beau soir tombe, le premier des deux endormis, qui se couchera dans la tombe, laissera l'autre sans amis. Au Naples, sur ton cher rivage, lui, déjà ses yeux se sont clos, comme au lendemain d'un voyage, il a sa couche au bord des flots. Son âme, harmonieux cantique, son âme, où les anges chantaient, de sa tombe entend la musique, de ces mers qui nous enchantaient. Comme un signe à la plume noire, sa pensée aspirait au ciel, chaque enfant le sort lui fait boire quelques gouttes amères de fiel. Soit que d'infini trop avide, trop impatient du trépas, toute coupe lui parut vide, tant que Dieu ne l'emplissait pas. Il était né dans des jours sombres, dans une vallée au couchant, où la montagne aux grandes ombres verse la nuit en se penchant. Les pins sonores de sa voix avaient secoué sur son front leur murmure, sa triste joie et les ténèbres de leur tronc. Ainsi que ces arbres sublimes sur les Alpes multipliées, qui portent l'aube sur leurs cimes, en couvant la nuit à leurs pieds. Son âme nuageuse et sombre, trop haute pour ce vil séjour, laissant tout le reste dans l'ombre, du ciel seul recevait le jour. Il aimait leurs mornes ténèbres et leur muet recueillement, et du pain dans leur nuit funèbre, l'âpre et sourd retentissement. Il goûtait les soirs gris d'automne, les brouillards du vent balayé, et le peuplier monotone, pleuvant feuille à feuille à ses pieds. Des lacs déserts de sa patrie, son pas distrait cherchait les bords, et sa plaintive rêverie trouvait sa voix dans leurs accords. Puis, comme le flot du rivage reprend ce qu'il avait roulé, son dédain effaçait la page où son génie avait coulé. Toujours errant et solitaire, voyant tout à travers la mort, de son pied il frappait la terre, comme on pousse du pied le bord. Et la terre a semblé l'entendre. Oh mon Dieu, lasse avant le soir, reçois cette âme triste et tendre, elle attend désirer s'asseoir. Âme souffrante, d'où la vie fuit comme d'un vase fêlé, qui ne garde que la lie du calice de l'exilé. Nous, absents de l'adieu suprême, nous qu'il plaignit, qu'il a fui, que l'immense part de nous-mêmes est ensevelie avec lui. Combien de nos plus belles heures, de tendres serrements de main, de rencontres sous nos demeures, de pas perdus sur les chemins. Combien de muettes pensées que nous échangions d'un regard, d'âmes dans les âmes versées, de recueillements à l'écart. Que de rêves éclos en foule, ce que l'âge a de plus beau, le pied du passant qui le foule, presse avec lui sur son tombeau. Ainsi nous mourons feuille à feuille, nos rameaux jonchent le sentier, et quand vient la main qui nous cueille, qui de nous survit tout entier? Ces contemporains de nos âmes, ces mains qu'enchaînait notre main, ses frères, ses amis, ses femmes, nous abandonnent en chemin. Ce cœur joyeux de la route, qui commençait à tant de voix, chaque fois que l'oreille écoute, une voix manque chaque fois. Chaque jour l'hymne recommence, plus faible, plus triste à noter. Hélas, c'est qu'à chaque distance, un cœur cesse de palpiter. Ainsi, dans la forêt voisine, où nous allions près de l'enclos, des cris d'une voix enfantine, éveillés des milliers d'échos. Si l'homme, jaloux de leur cime, met la cognée au pied des troncs, à chaque chaîne qu'il décime, une voix tombe avec leur front. Il en reste un ou deux encore. Nous retournons au bord du bois, savoir si le débris sonore multiplie encore notre voix. L'écho, décimé d'arbre en arbre, nous jette à peine un dernier cri. Le bûcheron au cœur de marbre, là-bas dans son dernier abri. Adieu les voix de notre enfance, adieu l'ombre de nos beaux jours. La vie est un morne silence, où le cœur appelle toujours.